Mi vialte nih Adam sualnak kan hrawm dih va si kaw Adam sualnak kan hrawmmi sualnak hi ngaihchih awk a ṭha maw? Ngaihchih khawh phun si maw? Eh, amai ṭhat. Hello. Adam sual hi sinak in a rami si. A ngaih zong i ngaihchih phun a si lo. Ngaihchih zongah sullam a ngeimi a si lo. Cu ruangah Adam sual hi a ngaih zong ka ngaihchih ti a ngah lomi si. Nu hrinnak in hrin chihmi sinak a si ca tinṭan kai hau loin amah tein a rami si caah hin ngaihchih phun zong a si lo. I ngaihchih zongah sullam a ngei lo i Pathian zong nih makha Adam sual kha nan i ngaihchih ahcun kha sualnak kha nan luat lai tiah zeitik hmanh ah a kan ti bal lo ti kei ka hmuh ning a si mu. Cun ngaihchih i ngaihchih u law vancung pennak nai cang tiah Jesuh nih siseh Johan nih siseh mu Peter zong nih siseh an sermon hmasa bik paoh ah an chimmi kha tuahmi sualnak lawng maw si hnga chuahpi sualnak ai tel chih lai lo maw? Nan sual i ngaichih u tiah ti lengmang mi hi Adam sualnak nih a chuahpimi sualnak tu khi si. I nihin ah pa ka nu nih pa na rak ka hrin i pa rak ka hrinmi cu ka lung a tlinnak zong kho men ka lung a tlin lonak zong kho men lai nain ka nu nih pa a ka hrinnak kha i ngaichih i let khawh a si lo bantukin Adam nih sual a kan hrinnak hi cu i ngaichih awk a ṭha lo. Amah belte cu sualnak vialte a hram a simi nih a chuahpimi result nifate thei a tlaimi kha kan i ngaichih a haumi cu si ti kha vun chim ka duhmi si. Kan tuahnak tuahnak tuah sual lawng. Si tuah sual kha. Dangdang chap ding mah he kong he pehtlai in. Asiahcun sual ngaihchihnak hi khamhnak he ai pehtlai maw? Sual ngaihchihnak hi nihin kan nih kan chan ahcun sual ngaihchihnak hi khamhnak he ai pehtlai ka ti tikah misual na si khan a fian bak i nai ngaichih bak i Khrih khamhnak le Khrih dawtnak na vun theih bak i na nunnak dihlak in na sual na i ngaichih i Khrih na zumh ahcun ka kha ai tlaimi ka si. Sinain khamh na co dih hnu in nifate ka tuah sual ka tuah sual ti sual ngaihchihnak hi cu khamhnak he zeihmanh pehtlaihnak a ngei lo. Tahchunhnak ah kan pianthar cang hnu i sual phuannak kan ngeih lengmang mi hna hi kan khamhnak ca si loin Pathian he kan i hawikomhnak hnga ding ca tu a si. Sinain piangthar lo nu piangthar lo pa nih a sual vialte ai ngaichih misual tuk ka si ti Khrih a kir ni kha cu a khamhnak a co ni kha si. Mah cu hmanh ahcun sual ngaihchihnak nakin khamhnak a cotertu hi zei dah si ti cun a zumhnak tu kha si. Nain zumhnak kan hun ngeih sin tu ah hin kan nun kan i fiang i fih kan nun kan i hngalh khi ngaihchih ti a tlangpi Bible nih hmuh sakmi si ti kha vun chim ka duhmi si. Ngaihchih le zumhnak hi an kalṭi kan ti kho lai maw? Si ngaihchih le zumhnak hi hmunkhat an kalṭi. Hmunkhat an kalṭi. Na zumh khawhnak hnga ding caah hin va zumh awk kha har ngai. Hi zumh awk kha sullam a ngei ti lo. Cucaah cun Jesuh Khrih na zumh khawhnak hnga ding caah khan misual na sinak kong kha nai fiang aw ka rak sual dah fih ka nung dah ti na vun fian bak ah khan zumhnak na vun dawi khamhnak kan co khi si ti kha hika hin a tawinak in zumhnak le sualnak kha vun chim ka duhmi si. Nak cun Khrih khamhnak kong na zumh khawhnak hnga ding ca misual nai si kha nai fian tak hau. Cu misual na si i fian tak ti cu sual ngaihchihnak ngeih ti kha sullam cu si. Misual na si nai hngalh lo si ahcun sual ngaihchih awk kha um kho lo. Misual ka si kai kai hngal ti cu ka sual kai ngaichih ti khi idea cu si ti kha vun chim ka duhmi si. Sinain misual tuk ka si tiah nai ngaichih i na zumh lo a si si ahcun khamhnak na co hlei lai lo. Sualnak i ngaihchih le sual i ngaihchih sual i hngalh i i ngaihchih le zumhnak timi hi Pathian nih a phunphun in a khel hi a hmasa a hmanung hi a tuah khawh ko. I voi tampi cu misual ah ai ruat bak lomi hi Pathian bia an van ngai i Pathian nih a fapa Jesuh in a ram kan rem timi Pathian nih a fapa in remnak a tuah timi thawngṭha an theih tikah aw ti an ti misual an si kha an i hmu kho. Pathian lianngannak le dawtnak ruangah cu tluk misual cu ma ka rak si aw tiah i hngalh khawh si. Bible ca cawnnak le sualnak kong cawnnak in sualnak ai ruat bal lomi kha misual i ruah khawh. Cu bantukin hiti tlonlennak in mah nun i zoh i zoh i zoh in misual ka si tiah a hi hitining cun ka si khawh ṭung lo ti hnu ah sual i hngalh hnu ah Pathian kawl i cu hnu ah cun zumhnak a ra kho ṭhiamṭhiam i Pathian nih hin a hmasa a hmanung kha a duh ning in khamh a duhmi hna caah cun a khamh ding in a timhmi hna caah cun a duhduh a tuah khawh ko Pathian nih lam a pahnih in a awnh ko ti kha van chim ka duh.